Tambe tin proyecto di beautification di Hooiberg tambe cu nos a financia. Nos ta financiando Stimami Sterlisami, nos ta financiando varios otro proyecto cultural tambe cu e fondonan di TPF cu nos a haya aprobacion di Parlamento pa presupuesto 2022, y siman cu ta bini nos ta bay Parlamento pa haya aprobacion di presupuesto di aña 2023, caminda nos ta bay financia un otro bunita proyecto di beautification cu ta bira proyecto di Rogers Beach, cu ta forma parti di master plan integral di area di Cerro Colorado, conhuntamente cu e proyecto di Baby Beach. Y tambe, por ultimo, nos tin cu bisa cu recientemente TPF a lansa nan website, cu ta www.tpef.aw. Riba e website aki comunidad por tin acceso na tur e trabounan cu ta wordo haci cu e fondonan di TPEF, tur e proyectonan cu a wordo ehecuta e ultimo añanan, y si tin fundacionnan cu ta desea tambe pa bin na remarke conforme e metanan di e fondo aki, nan por inscribi tambe riba e website. Ta algo cu nos a lansa recientemente den cuadro di transparencia, caminda tur hende por tin acceso pa wak con e fondonan di TPF ta wordo inverti den e diferente proyectonan. Manera m'a bisa durante mi introduccion, awe mainta nos ta aki presente pa oficialisa e acuerdo entre TPEF, gobierno, y Stimami Sterilisami. Señor Biemans lo bay duna un splicacion breve riba tur e trabounan cu e fundacion aki a bin ta haciendo e ultimo añanan aki caba, paso ta anualmente nan ta haya fondonan di sector priva, di TPF y tambe di ATA pa atende cu e problematica grandi aki. Señor Biemans naturalmente mas experiencia y por conta mas di con grandi e problema aki di cachonan los riba caya ta pa nos comunidad. Ta p'esey nos a invita señor Biemans y tambe e fundacion awe pa duna un splicacion breve riba esaki, y despues señor Arends tambe, como voorzitter di e board di TPF, lo duna un splicacion breve di e importancia di e fondo aki pa e producto turistico di Aruba.